sel nädalavahetusel mäng Narva Transiga 1-1 viik. Kuidas iseloomustad mängu ja kuidas tekkisid olukorrad, kus siis löödi väravat nii meie kui siis Narva Transi värav? No Narvast 1-1 ära tulla on ikkagi väga super meie jaoks, aga juba kehva tunne oli see, et see tuli seal mingi minut 45 enne lõppu, tuli see Narva see värav ja tuli sellisest olukorrast, kus ei pea tulema. Aga ei, mäng ise oli selline, et Narva domineeris, aga meil oli kokku lepitud poistega teatud asjad, mänguformatsioon ja disiplineeritud mängida igas, ka isegi siis, kui meie oleme palliga, isegi siis pidime disiplineeritud olema. Palli kaotuse korral, et ei tekiks tühjase tsoone ja pikki vahes, liini vahel ja liinide sees. Ja loomulikult ilma pallita ja kõik need muud asjad juhtud juurde. Narva valdas palli, me mängisime kastis lähtuvalt, midagi meil ikka tekkis, et väravad tulid sellest, et Narva tegi meile vea enda poole peal, mängisime selle palli lahti ja kas tühja kahe sõiduga jõudsime selle kasti piiri peale, sealt oli mingi rikosseti moodi asi või sankar, kus keegi varba sai vahele ja põrkas täpselt Andole jõla peale, et Andole liikus õigest kohta ja korralik löök taha põsti kõrval. Narvakate oma oli sõike meie jaoks väga nukkar värk, et meie väravast 7 meetri umbes või kuskil midagi sellist karjast löök panid pika palli tuule toetusel panid meie kasti suunas ja ei suutu selle palli puhtaks lüüa ja sealt ta siis tuligi selline paha värav. See tuul mängis seda mängus ikka väga suurt rolli. Jah, tahtsin küsida, et vaadates mängustatistikat, siis pall väga suures hulgas oli kogu aeg audis või väljas, et kas siis ilmastik siis võttis ka mängu tempo alt? Jah, ma arvan, et umbes eks see mängu tempo oligi selline, et teise liiga parem mängu, teise liiga mängu umbes sama tempo, et kuna pallid läksid kogu aeg auti tänu tuulele ja maast raske mängida oli seal mõlemal meeskonna jaoks, et ei olnud ruumi. Et siis see tempo võttiski, oli mängu pallid kaugel väljakust, pallipoisikesed nüüd toomas, niimoodi ta oli. Sel nädalal on siis tulemas mäng Tallinna FC Levadiaga. Teame, et Levadial ei ole ka hooaeg eriti hästi alanud, kaotus Paidelt ja viik Sillamäelt. Oled jõudnud analüüsida ka juba Levadia mängu? Natuke olen näinud seda Sillamäega mängu ka. Tervet mängu pole veel jõudnud vaadata. Aga mängis kahte erinevat formatsiooni või kahte erinevat moodi. Eks see oli sõltuvalt Levadia vastasest ka, kas need olid. Aga nii palju kui kõik teavad, et seal on nii tüüdaas klassi on teistelegi jagada. Üks meest võtad välja, et pane teine enda tasemel, et seal 20 venda võivad vabalt. Kas Levadia võistkonnast on kedagi eraldi ka välja tuua, kes on eriti ohtlik meile? Seda mängu nii Sillamäega, kui ma vaatasin, siis nii palju kui ma nägin autseli, siis mulle meeldis see Egiptan. Ma nüüd nime ei mäletan, aga see mängis siis, kui ma mängis nagu ühe ründaga, et mängis alumist siis ründat või 10 peale. Et see meeldis. Ja ei noh, tema oli ikkagi see super, aga ei, mis seal rääkin on. Levadia kogu meeskond on ükskõik, mis mängija võtad, et individuaalne meesterlikku. Sinna ei pääsegi ju keegi, kui muidu sellest asja ei ole. Selge, aga edu siis järgmiseks nädalaks ja kohtume juba laupäeval, kui kell 1 siin Kalevi Kunstmuru staadionil on vastaseks meil Tallinna FC Levadia. Tulge vaatama.